Gemu tan mugan. Maro igo it kurap naul ke tan. Itamot bedegarut bedekasenen. Isi ge tan tuni. Maro igot de kurap yol wer kiri gavalage mariab. Be di titade kaige mariab. Be mariab tuni kis de kurap naul timot. Maro ilon senen de kurap yol ke tan. Maro yote sadan iworit ye riaiki. Tonen maro ilon tar mul. Au arud natuk Egeven maru am namen Yesus. Tonen Yesus tamanan itu ini pelang. Be isi ma igot kurap ketan. Yesu I kurap miran ige yawit tamut talatagi taip. Yesus I malmalki ibulgi sadan. Be malmalki ibulgi mariab. Giso inne Yesus I merige sorong mariab loko. I yoigit it kurap. Pai talong nin ke Yesus isor mariab. Jekelta Yesus igot kurap ta. Ikiwiu be itengyan ilape Yesus. Isor mariab naol ikenige tinin lon. Umun siya nigamane kurap tonin. Ikiu be itang kaiji. Be Yesus itad umun siya na tonin tasi. Yesus igaraw kurap tonin be iwit finamen. Maria kule kurap tuni be kukokula malu. Yesus ivetige kon loko. Igevin kew isai ve tod ikola. Tonen umun sian naol tibule kurap tunin betila. Umun sian igor kurap tuni. Be napai bule kuten. Tonen ni takatange ila pe Yesus. Tawit Yesus. Ige sian ton igamane au ve kew ve bong. Yesus, ongko ayanut kiau kanon. Matam pau awet ay bisang kiong kanon. Yesus igeven anut kit sumay. Tatok Yesus be tatar lage bitangki. Toen loi sorit siyan kit motla. Be tatare mariab si, piripiri si, nisian si, mateng si. Tawole motpus bela. Be tato kanutu vitanki midan talako ton imir. Igeven natun Yesu Kristi itok ile pagi kanon. Otivelo a Yesu Kito, otivel Yesu Kito, otenena teroge ita. Iso yoga kêu kyong tơ o soi mơ nhớ nôi ghiêu mam lung o yoga kêu kyong tơ o soi mơ nhớ nôi ghiêu mam lung o ghiêu qua vam be am lung am gong ve am du matam pam ve am padabu ko napai italong tutung sangulta ge suarmu kurap sumai dawok ke anutu kita ini na Moses anutu iki isaila pagi ge kabalta na Sinai Moses I kurap sumai kiri I ke anutu ini igabade de kurap ki Israel Mose isaila ge kabal be ika bitangke anutuki dikiro ke Israel ditini page po be tiga materi isaila Mose isaila be eng tagene idukru pa kabal ni rut be ay sumai ikan be kabal itawru anutu ini pet ge kabal ibet midanila pagiri namen ang kanato anutu matan marwen talako ang kapata anutu sorok be kawes la page anutu pal sorok poko ong kutar lalsa ge longon anutu bitanki
Ong ye ben kono to bitang ke tinam ga tamam de bos chung bekyat. Ong kura pimata poko. Ong ko sada em sian buwan poko. Ong ko panaw poko. Ong songa ko palung ko so bitang sa gede darim poko. Lom yitong be matam la pag darim rum kiri, be matam la pag darim sok kiri poko. Lom yitong be matam la pag darim garup kiri, be sarang usar gagal gaun sotenol mai poko. Eyol ton tine pag po di tilong bitang ton anu tu ibet pe mose. Di tigot kawal li taurur be titar kai tibet porko. Di lulitar tibet namen anu tu loiro mose mat kuten. Mose ibet piri namen hang songa kata de poko. Yoga kana to anu tu bitang ki page tutum sangul ki tonen lagi katim mal mul kasi. Moses i sai mul kawal mul. Anu tu i bor tutum sangul ki ilage pat mar prapan ru. Mose i kanu tu tutum sangul ki sila po kiro Israel. David piri. Anu tu ibet ang kanu to tutum sangul ki. Tutum sangul ki tonikin lage pat. Tutum sangul ke anu tu ki it naul tanato. Swar naul it tasor anu tu bitang ki. Swar naul it tapanaw. Swar naul it tapatok. Swar naul it tarokura pimat. Swar naul it tapid betabunay. Mur getana sigeng anu tu igot it naul mot. It iye ventatar ge malmal ke anu tu ki. It yo getana to anu tu bitang ki. Tonen lo i kamalmal ma pagitasi. Kurap to ni yo besor anu tu bitang ki. Imat umun ilage ni sian. Ni tonen iye benai sinsian ikeni. Ay tonen ikan iye kewe bong. Kurap igi kamas masyang igi kewe bong. Kurap ton ge wi tar laga anu tu bitang ki. Veino to imat umun ilage ni daw ka anu tu ki. Deyol ton tine panu tu malalaki. Tisay ge mateng samulsi. Mateng sasi. Be mas masyang samulsi. Jeb dabo ki kewe bong. Tonen it naul mai. Loige talage soini. It yol ton loige ben tala anu tu malalaki lang talako. Tonen ni tanah anu tu bitang ki pa tutung sangul ki. Tonen ni suar kit ke mateng loige tala toy ke anu tu ki. Tonen ni tabule kubul sinsiana ke saran ki. It ye ben tabule kubul sinsiana ton ye tarokura pimat. It tabule kubul ke piripiri be buning. It songan tatar maria mul poko. It tatar tala ko ila page anu tu malmal ki loko. It tanu to bitang ki pa tutung ki tonen loige ben toy kurap ki. Tonen ni suar ton ge tan sieng tonen lo umun ki loiga mul lage i malala ki lang. Tait matad mare le momo kanon. Mat gichio ni vea kat sian kanir. Humay janau himak nam pa kupish kanir. Hain koy para na havausga. Ikak nira matwau pa matmoy aday maka para maka nam dia au karam. Muy Hawaii chok, muy Hawaii chok hasta maka nam pa toy gisa ish cook. Mi yerna twa horo haok entir kabaur ge mun bushboy hasta mak rancho. Pero man di kanir vi muy oster. Dug mak kati kanir ora chuk gamesh iom. Entir ge haigi kanir mat ay maka korarter. Mi haima ge pastor chikirter haha kagjimat. Man gau kubai. Gau daman si hovai daman si homakau. Ay, am tu sagis chamam au ba valtar ali de caner tana. E pastor hako wushgi hae caner. Haut mater vahinya twagaga mi caner nat na gugi ali. Porque nyagis de agi caner. Na ge murdat hin ko jem gi caner. Kuk mater man te kahem. Pui murdat hin ko jem. Muk te aug na pair te ka kuk kimet te kahem. Heb to kau no ku. Ku koi kanir. Segi bui na pai koi kanir na pai swavag. Amuk tu kanir muka kat us chab ha ui chab. Isbai mo te tat darge pastor na tu kanir. Wa kaum kuk buk muk chikirter. I pastor hi muk na ta saup ke ge pa miyagan. Na tu kanir ge nyat na gui.
va entira matis beim rege winar ge pastor na tuyo kanir ya pas hokat mit chum hogi sapau aber bich ame git mam tos ya che ja ge sapau da kanir na gus digen entir do tet pocho nya sun ge kanir na gus digen ai jagya ge voi ge nya sun dir ban poi mos chamat ai jure smat nat mo sgarim tuwa au yo pache na pa nya istigushe ai ia tang mai mukache to do sache to ushe jache swam to waje mu I ha I cosas kuban hem to baim tat Dios chat echwoy Cristo eso ekam ereskug pastor echwoy para na techwausga Cristo so ekam mu bani korus ja ikat ban te khana chug banis wajis pero hem to mu para gamun pero natge job do vea ora nage chekyo para gamun Cristo so ikame chin ko genyet nay sogis hug jin apin amig po chun nan yada o ap Jesus so ikam da optimanye genyen swam to wana tun hage sin nan hug swam to wa te hug jenye ap kam o jenye sirim va okban pui cha agape winyar Cristo so ikam do Dios chat gichanau kadi masan kadi howang cứ na hơ cái ập tôi a the word dam tự cái shikau cái tự na san tôi từ nơi nhập pe cái os cái ao ya Dios chat phado han nơi nhập pe cái kawai cái chatao school cái chichkak entirep todo Dios chat entirep todo aishem nơi nhập pe cái bay chu to mình hiểu se kau pe cái oi nam ko da entir Dios todo que Dios na tabdo que jam katam mijer que jewer da dil kater Dios kaupe age nyam tatia mijer que guger que hat kam vushe phando que Dios chat vu put kam que chioj pu cheugen Adan vu put kam que ovi pu cheugen Eva que meris que kat que mdanat Dios Dios chat wish hadanat gemo dil katam mos bai chawaj kat Dios chat haage no ap awja ge waugan ge chawage kmuke ape foi kai Dios chat tawage nahara po chege Satanas eriskai gan ge hauk ku ge de diabor ma tanaug ha ya tag ge chawage ge chioj kad ge ove Adan y Eva matiam to ke cheg ta ge Dios chat kumat awe ge chawage kumat ge am to ke kai ge Dios chat ai cao da cơ mật gư tu ge ge mum ta de ge mật gai chikris namat derap oi ge chao bagek gamun hem to ke hai nyam huk ge ja ge Dios chat is an katap kuk kun ge hem to kaim ge swam do kam Dios poyate da kun ha castigara mo ke kun nam huk ba huk ge swa ji sama na ge Dios chat shadan ge hat kam Dios pochet na by hausa gimaran na kun mo ke de wordam para na chukis wajis Dios chat tet na gimara de donya chion ku mo ke gimaran poi chui na gimara ta ge mo ke ban chwa to jara poi chui na ke poi ana rav a chuk ban wajis ku mos by chata da Dios chat ai chi choi poi chui Dios chat poi mos by ta Adan kan Eva da ban na sunte Dios chat gim agat na yo pemama per amigos katueña que Dios chat amigos ai chirpoña sun ge Adan ku ge Eva ai chwe shem to kai ge Dios chat ai chmo is wam to wa ku ge Dios chat swam ge je chwe pui age nya chermom ko dam ka gut bander ge Dios chat na ge Dios chat gu kam ke shit jan da ban by haut Dios chat Jesus soy kam para na ya te ka de wordam Jesus do para na chisbai hak solia winyar ge Dios chat na chai hem tor mum ko dam ka gut pui mu Jesus soy kam ich ab kam
Gi sulkam wa mu. Mi jir wa mi iskau ikam derkam. Gi gun ai chem to kau ya. Nat gi mu chap kam. No te gi jachin ya gi chanam gi chap kam. Mos bai chatat da ga Dios chat ai chichwoy. Pui chư de Dios in chanan ka disbain chat. Nat wa haut Jesus soi kam. Na it pagwinya. Te gi ja pe gi watanam gi para gi muat dara. Kup te kau ka Dios chat. Gemu tan mugan. Maro igo it kurap naul ke tan. Itamot bedegaru bedekasenen. Isi ge tan tuni. Maro igot de kurap yol wer kiri gavalage mariab. Be di titade kaige mariab. Be mariab tonikis de kurap naul timot. Maro ilon senen de kurap yol ke tan. Maro iyote sadan iworit ye riaiki. Tonen maro ilontar mul. Au arud natuk egeven maro en namen Yesus. Tonen Yesus tamanan tu inif lang. Be isi ma igot kurap ketan. Yesu i kurap miran ige yawi tamut talatagi taip. Yesus i malmalki ibulgi sadan. Be malmalki ibulgi mariab. Gisoine Yesus i merige surung mariab loko. I yoigit
it kurap pai talong nin ke Yesus isor Mariam. Jekel ta Yesus sigot kurap ta. Ikiwiu be itengyang ilapa Yesus. Isor Mariam naol ikenige tining lon. Umun siya nigamane kurap tonin. Ikiu be itang kayi. Be Yesus itad umun siya na tonin tasi. Yesus sigaraw kurap tonin be iwit finamen. Mariam kule kurap toni be kukokula malu. Yesus iwit ige kon loko. Ige kew isai be tod ikola. Tonen umun siya naol tiwule kurap tonin be tila. Umun siya igor kurap toni. Be na pai wule kuten. Tonen ni takatange ila pe Yesus. Tawit Yesus. Ige siya ton igamane au kew be bong. Yesus, ongko ayanut kiau kanon. Matampau awet ay bisang kiong kanon. Yesus igeven anut kit sumay. Itatok Yesus be tatar lage bitangki. Toen loi sorit siya kit motla. Be tatare Mariam si, piripiri si, misian si, mateng si. Tawale motpus vela. Be tato kanutu vitangki midana talako ton imir. Igeven natun Yesu Kristi itok ile pagi kanon. Tivelo a Yesu Kito, tivel Yesu Kito, tenena teroge ita. Iso Yoga kêu kyong tơ o soi mơ nhớ nôi yo mam lung o yoga kêu kyong tơ o soi mơ nhớ nôi yo mam lung o yo qua vam be am lung am gong ve am du matam pam ve am padabo ko napai italong tutung sangulta geswarmu kurasumai dabokke anutu kita ini na Moses anutu iki isaila pagi de kabalta en Sinai Moses i kurasumai kiri i ke anutu ini igabade de kurapki Israel. Mose isaila ge kabal be ika bitangke anutuki. Dikiro ke Israel ditini buge po be tiga materi isaila. Mose isaila be eng tagene idukru pa kabal. Ni rut be sumai ikan be kabal itauru. Anutu ini bet ge kabal. Ibet midanila pagiri namen. Ang kanato anutu matan maruen talako. Ang kapat anutu sorok be kawes la page anutu pal sorok poko. Ong kutar lalsa gelungon anutu bitanki. Ong yeben konoto bitanke tinam ga tamam be de bosjong be kiat. Ong kurap imata poko. Ong kusada MC anu buwan poko. Ong kupana poko. Ong songa kupalung kuso bitang sai gede darim poko. Lom yitong be matam la page darim rum kiri be matam la page darim sok kiri poko. Lom yitong be matam la budarim garup kiri be sarang usar gagal gaun sotenol mai poko e yol tontine pege po ditilong bitang ton anutu ibet pe Mose ditigot kawal litaurur be titar kai tibet porko dilulitar tibet namen anutu loiro Mose mat kuten Mose ibet pirina men ang songa kata de poko yobe kanato anutu bitangki page tutung sangulki tonen loge katimi malmal mulutasi Moses sai mula kawal mul anutu bor tutung sangulki ilage pat mar prapanru Mose kanutu tutung sangulki sila ko kiro Israel David piri anutu ibetang kanato tutung sangulki tonikin lage pat tutung sangulki anutu ki
it naol tanoto. Suar naol it tasor anu tu bitangki. Suar naol it tapanau. Suar naol it tapatok. Suar naol it tarokurapimat. Suar naol it tapid betabunay. Mur getana sigeng anu tu igot it naol mot. It ige ventatar ge malmal ke anu tuki. It yo getana to anu tu bitangki. Tonen loi ikamal-mal mapagitasi. Kurap to ni yo gaisor anu tu bitangki. Imat umuni lagi ni sian. Ni tonen ige benai sinsian ikeni. Ay tonen ikan ige kewe bong. Kurap ige ikamas masyang ige kewe bong. Kurap ton ge wi tar laga anu tu bitangki. Veino to imat umun ilagi ni daw ka anu tuki. Deyol ton tine panu tu malalaki. Tisay ge mateng samulsi. Mateng sasi. Be mas masyang samulsi. Cep davo kigi kewe bong. Tonen it naol mai. Lagi talage soy ni. It yolton lagi ben talahan tu malalaki lang talako. Tonen it tanah talahan tu bitang kipa tutung samulki. Tonen ige suar kit ke mateng lagi talatoy ke anu tuki. Tonen it tabule kubul sinsiane ke saran ki. It ige ben tabule kubul sinsiane ton ige tarokurapimat. It tabule kubul ke piripiri be buning. It songan tatar maria mulu poko. It tatar tala ko ila page anu tu mal kilo ko. It tanu to bitang ki pa tutungki tonen lo ige ben toy kurapki. Tonen ige swartun ge tan sieng tonen lo umun ki lo iga mul lage I malalaki lang. Tait matad mare le momo kanon.